6,5 bin insandan zeedä devletin herbir tarafından toplandılar Kişinövda kendi bakışlarını energetika durumu için açıklamaa. Paaların üüselmesi büün dalgalandırêrlar herbir yaşayanı. Noi vedem că într-un an de zile prețul la gaze... Biz göreriz, ani gazın paası bitki yılda zeedelendi beş kerä, üç kerä dä paalılandı şaf. Biz göreriz, ne soy paalılanêr ekmek. Biz göreriz, ani hükümet yapêr hepsini, ani insan aaçlıktan ölmää başlasın. Mitingdä pay aldılar devletin hem yaşlı insannarı, hem gençlär. Mă bucur foarte mult să văd atâția tineri. Sevinerim, ani burada çok genç var. Hepsi onnar isteerlär diişilmekleri devletimizdä ii tarafa. Gençlerin en büük probleması o, ani onnar kazanmaa başka devletlerä çıkêrlar. Gençlär tutturdular kuvettä bulunan partiyayı seçimnerdä, ama pek tez annadılar, ani yanıldılar. Cea mai mare problemă actuală a tineretului din Republica Moldova este plecarea masivă peste hotarele țării. Kuvettä bulunan partiyanın deputatı Oazun Antoi nışannadı, ani bu mitinglardan birisi tarayamayacek. Это, извините, уже не политический... Bän tä ne soy notalêrım bu mitingleri. İnternet büün dolu türlü gübürlüklärlän, angılarından teklif ediler kuvetleri bastırmaa. Bu ama diil pluralizm, ama politika haydutluu. Bileräk, ani onnara bişey olmayacek, onnar adımnêêrlar hepsi kırmızı çizilerdän. Kuvettä bastırmak teklifleri Moldova devletin 342-nci statyasına görä zapedili. Bän bilmeerim bir dä insan, angısı büün kayıl paaların zeedelenmesindän, ama bu akţiyalarda açıklanan fikirlär sade dalgalandırêrlar politika durumunu devlettä. Bundan hiç bir taraf ta taramayacek. И от этого не выиграет никто. Politolog İgor Batsan sayêr, ani bu mitinglärlän Şor partiyası başladı eni seçimnerä hazırlanmaa. Ну, уже сейчас началась подготовка к новому избирательному циклу. Вот, через год пройдут... Şor partiyasına deyni bu mitinglär var nicä pozitiv diişilmeklerä getirsin. Büün şansora başladı hazırlanmak seçimnerä. Bir yıldan sora geçeceklär erli seçimnär, taa bir yıldan sora prezident seçimneri hem taa sora parlament seçimneri. Onuştan bu mitinglar yardım ederlär tutturmaa partiyanın özünü. Ядро своей партии в заряженном состоянии, ну, такие митинги могут помочь. Mitingin pay alannarı parlamentin önündä palatkaları koyup açıkladılar, ani akţiya sonsuzlaa kadar uzanacek. Alöna Terzi, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.